Muaj. Nyob zoo na, hnub no tais ntxawm tus xab yuav poj niam lawm, tuaj hu plig na. Tuaj hu plig. Thaij me ntsis clip tso YouTube tso. Hnub no yuav poj niam na. Laij xov xwb ces tsis tas laij xov li os. Yuav poj niam nyob Phab Kheb na, yuav nyob tim Hib Khum. Tus noob xais yog tus no, tus nyab yog tus nyob lub nrab, tus sab tod yog tus muam. Tej no cov niam cov txiv tuaj koom hnub no, yog ib hnub uas no tshaj plaws na, nyob rau hnub no hnub vas thib 11, hnub vas thib 11 lub 1 hlis xyoo 2021 lawm, tab sis mas no tag zog li lawm. Cas ntsoov lawm yog. Tsis paub hais. Luag khi tes lawm. Hnub no yog ib hnub zoo lawm, yog phooj ywg sawv daws lawm. Tuaj nrog kuv ua kev zoo siab rau kuv tus noob xais na cov phooj ywg sawv daws na. Hnub no yog ib hnub zoo na, hnub no yog ib hnub zoo thiab yog ib hnub uas no tshaj plaws thiab na. Thov cov npias ntawd los muab rau yug ntawm hauv. Yug, koj muab yog hauv kom ntau khua na. Koj muab yog hauv kom ntau. Phooj ywg sib hlub muab peb npoom npias. Phooj ywg muab npias ntau, muab npias rau hauv. Npias, muab rau. Kawg li na, hau tsis tau qhov hau. Ua kom nws tsa ko taw. Qhov no yog phooj ywg xwb ces Tsis kheev lawm. Phooj ywg yog kaim cai phooj ywg ces tsis kiag lawm qhov no. Kav liam no yog phwaj na, yog au cai phooj ywg. No yog phooj ywg ces tsis khiav, nej hais cas hais. Kav liam no muab muab rau tus phooj ywg ntawd. Muab kuv tuav lauj, hau kom meej rau. Khi, khi tas hau kom meej os. Khi ces hau kom meej os. Ua, hnub no qaug, hnub no hau koj meej. Hau, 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 tsis hau lawm. Hau kom meej lawm, hau kom meej lawm. Yog khi ib txog rau koj tus hlub tom, yog khi txog rau koj tus hlub tom, nqa lub npias rau tus hlub. Tus no yog tus muam na, tus tom no tus muam yog ib tug zoo nkauj tshaj plaws lawm. Tus no yog tus noob xais lawm. Hau tso, yuav hau tso. Koj tsis saib tab ywm. Tab tom los yim leej, los yim leej, los yim leej. Lawv saib yim leej. Cai, đi cai năm, noob xais, tus tuaj, ib yam los mas. Zoo siab yam rau leej twg los tuaj nrog nej zoo siab os, nrog zoo siab yam na. Ib pliag tus muam los mam teb nej na. Los kaum leej. Tuag na, tuag ib qho. Nyob ib txij yus niag laus lawm tej zaum leb khi los tej zaum leb khi luaj lawm xwb, leb tsis khi cawv los. Nej qhib qhov rooj ntawd, ntuav los no ces muab rau cov muab npias rau noj kom tas.